أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, dhoóñr cóñço beggúnoré házar házar dua de salam. Aññí onar bái Nurul Amin. De Ruáingga TV r torfóttu onaráre kessú hóbor malumát hoibálla aiccí ze. Aijja januarir 18 tarík 2019, cúkkurbar. Juma mobruk. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol zedún niki The Voice of Rohingya TV, e añár hóbor onorá soó, añálla dua goríba. Aññí onorár bái, moro foijjonto e dilor bútottu koumolla abas diyat táikkum. Ar aññí kessú hoiyúm de zodi átikka zodi unnice minnice táile añáre maf gorí diba. Ar onorá comment goríba, buddí diba. Ar honó ekkán golti óileyo maf gorí aró hoiba. Ar añár Voice of Rohingya TV ibáre onorá support goríba. Ar honó ekkán zodi unnice minnice táile hoiba, ibá The Voice of Rohingya TV, ibá onorár TV. Ibá onorár hotá, onorár hók, onorár ekkán duty aññí gorí di. Sóiyi abasgán di di. Kiyólla buli hoilé Allaye ze zagar mazé añáre raikké, yíanottú sóiyi abas di faijjum de serot. Harkát gorí no faijjum. Kiyólla? Zaga yíanor hálot onorá zano. Toi Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, onorá beggún zano. Ehón Bormar hókumot, militari hókumot aijja asé, goto hailla accíl, sármeyó táibo. Ar ibá Aung San Suu Kyi, NLD, parliament, endila, ondila, ín beggún bokowa, ín beggún bekar, militari zendila hoó endila. Aijja sóiya. Búsidong, Rasidong, Punuaje Cóuto mazé, zoto mazé Rekán thaimor dhoile, Mogor thaimor dhoile, Bormar thaimor dhoile larái óiye, summa gane behusur Mogor farar óicurumu ókkol aniyaré ítara dórer. Etolla aijja Mogor farar óicurumu beggún Búsidongor, Rasidongor, Punuaje Cóuto hoóde añára hamottú estafa dibo. Hás gorí Búsidong, Mondu, Rasidong, Punuaje Cóuto mazé zedún hókumotor ham gorér, ín beggúnottú militarittu aró pawar asé. Militari óilde ítara hókumot goré de ítarar asé keén. Zendila hoó endila goríbo de. Mogor ene hókumotor ham gorér buli nameri militarir uttú ehón hotá uddú hoi no fare. Mondu, Búsidong, Rasidong, Cóuto, Punuaje mazé hókumotor ham gorér de ítara militarir uttú ehón hotá uddú hoi no fare. Ehón Moge baáttu eddilla hoór, bútottu eddilla hoór. Moge hoódde zote hoói de hoté añára no mani, hókumote hoódde Rekán thaimor dhoiloiyaré Arsa loiyaré milat asé. Goto hailla Mondu ma larái óiye de eçé yó Rekán thaimor dho, Bormar thaimor dhore mariyaré Bangladecór kule goillé no hoór. Aijja gáñthi ekká mariyaré Rekán thaimor dhor hátiyar uggúa faiyé buli hoór, 500 manúic mari félaiye buli hoór, ítara uánttu córi giyé buli hoór. Búsidong, Sara Prong man. Ar iskula fuain ókkol besar ói giyé goi laráir zoriya. Ehón Bormar mazé ek kelas, adá kelas, ek kelas, dui kelas, tin kelas, fañs kelas, só kelas, no kelas foijjonto imtihan soler. Imtihan soler de ottór mazé Búsidong, Rasidong, Punuaje Cóuto mazé Mondu ma larái ónor zoriya bout iskul ókkol bondó gorí félaiye, iskul ebon imtihan di no fare. Ar bout rifuji ókkol begór ói giyé goi, ar United Nation rifujittú kessú hána dibálla saá de yíano bondó gorí félaiye. Hána de de ínoré dóri féler. Ar United Nation rifuji zibá boro asé, Filippo Grandi, íba hoódde aññí no zaiyum eçé, eçé ar honó ekkán guarantee nai. Óito fare íbaré Rekán thaimor dhoile mari dibo, óito fare Bormar thaimor dhoile mari dibo, óito fare no zaibo buli hoiyé. Foóila ziyót Inhili gil, Kofi Annan gil, United Nation ottu dhoóñr dhoóñr gil, Bormar agottú Moge aiyóre send off goittó. No lager, no lager, no lager. Eçé Ingilí nuaibó. Eçé Kofi Annan nuaibó. Eçé United Nation to UNHCR nuaibó. UNHCR or mal tal asé, fura dibo lage, bóle, fura to dibo lage. Aijja itara United Nation olla, Ingilílla, hánalla, aijja háner, háner. Short minded Mog ókkol, foóila Ingilí hoóde aán foribó, Kofi Annan aán foribó, United Nation, UNHCR manúic aán foribó, hána aán foribó, añára in zola dibo lage itara Moge. Ehón aijja tará itaralla búha ói giyé goi. Toóu United Nation or zibá niki refugee r boro bái hoóde hána kúli do, hána diya foribó itarare, Mogor Bormar military no der. Bormar military funot ek hotá, muúot ek hotá. Rekkain Mogoró funot ek hotá, muúot ek hotá, itara diníyo ehón baijjé. Añára etá aijjí, Rekkain thaimot dho no, ibá Bormar thaimot dho, hodún manúic diyar endilla gorédde fánlla, Ruáingar mamelagan duri zaibálla, Mogor no. Kaintuke saf saf kor. Rekkain thaimot dho, Flore Zukan Sizu, Kaintuke ye Sicilini hoói de, añára Arkan loiyum de, Arkanor gas adde telore añára Cinare beci no diyum de. Arkan añárar óibo de, engo iyáre Arkanor zedún manúic asé, beggún Rekkain thaimot dhore mataiyé de, Arkanot táiballa. E Rekkain thaimot dhore hótom goríballa Bormaye zedún foicá hóros, zedún mane hátiyar hóros, in estemal gorí fulor, pelin loi mari fulor, mogor Rekkain thaimot dhore hoódde añára ahéri dom foijjonto maijjum. Marok, maro. Zibá niki Japanor naingkare du wengi, maiyafua aiccé íbaye hoódde Arkanor mamala hál no óibo. Eçé mamala beci hótora. Mog loi Ruáingga loiyó mamala asé, Mog loi thaimot dhore loiyó mamala asé, Bormar thaimot dhore loi Ruáingga loiyó mamala asé, mamala yiánor mazé hoóde cán goitté beci hoóde hótora, beci kothin. Aijja Min Aung Hlaing ore hotá yián hoiyé ne bedor mazé maiyafua íba zaiyaré Japanor Vice Prime Minister. Kaccan bene hoóde añára yián añára dibálla foribó. Kaccan bene mazé honó ekkán zodi simenging Cine aiyére goré do, Maisung, Regada, Cesai simenging gorok, oinno ekkán Saibure simenging gorok, Kaccan loiyére dola foribó, Bormar military loiyére no. TNA no hoiyé, Tallao thaimot dhore hoiyé, añára Tallao neme mazé, añára neme yiánor mazé Cine zodi honó ekkán simenging goillé, honó ekkán eçé ekkán zodi development goillé, añára loi dola foribó de Bormar military loi no. Háilla bina Moge hoibó. Kaccan foóila cúru taluk óibo, baade Mogor baade alok óibo. Baade Ruáinggar gan alok óibo. Baade asé de Tallong, Pallong, Wa, Kacin, Kayin, Ceng, Kaya, inor in alok óibo. Borma báñgibar ottó aiccé, báñga foribó hámaha. Incállah. Bormar military zoriya Borma báñgibo ehón. Borma 135 koum. Cinar mazé uggúa koum, Bangladecot uggúa koum. Uggúa koum loi ekkán dec solaile iyáre honó ocubida no. 35 koum Bormat asé. 35 koumor hotá 35 dhoilla, 135 dhoilla. 35 koumottú thaimot dhore asé, aró gura gura ethnic minority asé. Ruáinggattú thaimot dhore asé, Wattú thaimot dhore asé, Pallongottú thaimot dhore asé, Tallongottú thaimot dhore asé. Bormare mariyare dec ítara azad goríbolla thaimot dhore goijjé de. Ehón Bormare military háte de de Cinaiye, Mra bái Mahamek thaimot dhore apu ókkol asé de, inore háte de de Cinaiye. Cinaiye diyé de to foicá amar. Beggún Cinar átor hotá. Cina ehón sailé Kaccan bri alok gorí farer. Cina ehón sailé Rekkain bri alok gorí farer. Cina ehón sailé Wa, Pallong Tallong in alok gorí farer. Mogor Cinaiye alok no goríbo ehón. Cinaiye alok no sa, foicá sa de. Bormare háiyare, Bormar tel, ges beggún háiyare, Bormar gas gusala beggún háiyare, Bormar beggún hái baade, Bormare thúra gan rakí baade toi zaibo de Cina. Cina Bormar meçi no sar, Bormar bútore, meçir bútore ziín niki taiyan zata pesi asé in sar de. Cinaiye yá Kaccan loi alok ói zaibálla buli ar kucíc gorer. Bormaye zodi 5 biliyon tiyañ gunari no dile Cinare, Cinaiye 5 biliyon Kaccangore di, Kaccangore yián Cinaiye azad gorí dibo, Kaccangor ziyán meçi Cinaiye ehón damak gola diye yián ódde loibo. Maisung simenging account e po goríbálla. Buijjó né yá? Rekkain thaimot dhore honó ficcá zaibo de no. Ar Ruáingga thaimot dhore honó ficcá zoinna no. Ruáingga thaimot dhore aibo eddin. Eddin endilla aibo de tuán aban aibo. Tuán aiba, aban aiba, hare maribo, keéngorí maribo, hoçé maribo, keéngorí mare, hondilla goríyaré jubru maribó de yían, honikka hoói no Allah baade. Ruáingga báiyain ókkol, hás gorí Ruáingga young generation ókkol, hás gorí Malaysiat asó de ín Australia zaibálla kucíc no goijjó báiyain ókkol. Malaysiat asó de ín UNHCR card, UNHCR, UNHCR goríyaré Amerika zaibálla kucíc no goijjó. Indonesiat asó de ín foicá di dalal loiyaré doriya cross goríyaré Australia zaibálla kucíc no goijjó. Ar Bangladecóttu añára Ruáingga báiyain ókkol ar Saudi Arob zaibálla kucíc no goijjó. 1000 bosór tái faribá bidecór mazé, maincór théngor tole, hotár tole, ferecanor tole, ade dukkór tole tái faribá de. Mani logói, zetodin dec azad gorí no faro adde, decór mazé tuáñra zaiyaré azador sáte tái no faro, etodin foijjonto maincór decór mazé táito mone hoilé gulamit táa foribó. Osá azazi zindigi goittó mone hoilé dec azad goró goi báiyain ókkol. Nizor dec nizottú azad gorá foribó de, honikka azad gorí no dibó. Añáráre ziín niki hána tána der, refugee camp mazé añára zahat fitara der de. Hotodin añára zahat fitara hána, zahat háiyaré tái faijjum? Añárar yián añárattú juddo jihad goríyaré, Moge zendilla gorér, Kachinge zendilla gorér, Waiye zendilla gorér, endilla añárattú yó goríyaré añárar yián añárattú faa foribó. Etolla Ruáingga young generation ókkol asó de ín, ar fosir mulukot zaiyaré nationality loibálla adde, gom gom háibálla adde, aicí zindigi goríbálla no báiffo, murar bútore golibálla adde, asar strong goríbálla adde, añárar thémor dhoóre strong goríbálla buliyaré, juan báiyain ókkol beggún tore tore aste aste aiyaré, añára asare strong goró. Añára magoinna no, bidece bidece añára magi magi táito mone hoilé táki faijjum, mogor zindigi añára zaibói, añárar aibóde ficcán ókkol zaibói maincór gulamir tole. Etolla Bormar Arkanor hálot ehón bodoli aiyér. Moge zendilla marer endilla añárattú yó mara foribó. Etolla añárar thémor dhoóre añárattú strong gora foribó de yián tuáñra no búllo báiyain ókkol. Hás gorí añár bái Nur Fattorokile ze hotágin hoór, ar añár bái Háfez Solimullah báiye ziya hotágin hoór ín fúno. E hotá tuáñra hámica fúni no faribá báiyain ókkol. Tarálla dua goró. Allah taráre aró hóiyat boccic gorouk. Ítarar ekkán ekkán hotá uggúa uggúa mizalot dile buli aró buijjó tuáñra. Añáráre endilla hotá hoóinna nái. Aññí yó tuáñrare hoóidde. Añárar zindigi añárattú bana foribó de. Añárar hók añárattú loó foribó de. Añárar justice añárattú loó foribó de. Honikka añáráre loi no dibó duniyair mazé. Añárattú mori horiyaré, añárattú cóhid óiyaré loó foribó de. Etolla báiyain ókkol, tuáñra zibá ziyót asó iyót, nizoré nize endilla buzí zogói de, aññí Rekkain thémor dhoóre zendilla maijjé, añára asar thémor dhoóre maijjum, aññí uggúa asar part, aññí uggúa asa buli aró buzá foribó. Ruáingga zedún decór bútore baáre asó, ín beggún asa buli aró mani logói. Asar mani Mogore Bormare maron no, fungiri kemp furaddon no, mosjid furaddon no, oinno dórmore maron no, oinno koumore maron no. Asar mani nizor maa bonor izzot falon, nizor hók adde, nizor justice lon. Nizor hók adde justice loibálla zibá juddo jihad goríbo, íbare hoó de asa. Íbare hoó de Ruáingga asli. Ruáingga asli bono goi báiyain ókkol. Maincór górot maa meta íballa Ruáingga no boinno. Maincór gólor mazé zodi tuáñra cúnar talor dud bát háile uddúa, honó cánti no faiba. Nizor góror mazé wácca táile uddúa, cúana icamar loi sóiyi hoiccá di háile uddúa tuáñra cántit táiba báiyain ókkol. Nizor decór bútore moilleó cánti, duk failleó cánti, cánti óileó cánti. Bidecór mazé añára cántit táileó ocánti báiyain. Dec adde bidec forók goríyaré zana foribó tuáñrattú. Aijja dec nái de etolla buli añára mora maincór dilla buli zindigi gorá foré ar zagat. Dec bano, decore azad goró, koumore azad goró, dinore azad goró báiyain ókkol. Tuáñra e hotá gán hoóidde. Zetodin añárar dinore añára azad gorí no fari, añárar Arkanor mazé, añárar woton, añárar Nagihara, añárar zati, Mongdu, Busidong, Rasidong, Kaladain foijjonto añára azad gorí no fari, añára nizor hókore loi no fari, etodin foijjonto añára cántir sáte duniyar mazé zindigi gorí no faijjum. Añárar átor ham yián, añárar bobicót, añárar zindigi, añárar right, añára azad, añára azadi beggún añárar hátot, añára juddo jihador bútore, añára musolman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjé de añára musolman, añára moilleó sóiyi rastar uore, Allar dinor uore añára moilleó cóhid, no moilleó añára kamiyab. Allah ottú sair, Allah añárar beci imtihan lor, imtihanor mazé añárattú fas ówa foribó. Báiyain ókkol, Hás gorí Pakistan, Saudi Arob mazé, Indonesia, Bangladec, Malaysia mazé asó de Rohingya báiyain ókkol. Asar strong goró, añárar thaimot dóre strong goró. Moge zendilla marer endilla añárattú mara foribó. Moge marer de Mogor yíanolla, añárattú mara foribó, añárar yíanolla. Bas, añára zetodin añárar hókolla, añárar maa boinor azadilla, añárar wotonor azadilla, añárar dinor azadilla, añára juddo jihad no gorí, harkat no gorí, cóhid no ói, etodin foijjonto añára maincór góre góre, maincór doroza doroza añárattú maa mai táa foribó. Yían honó zindigi no, duniyar mazé noton bála, woton no táite ítarattú noton bála, right no táite ítarattú noton bála. Etolla añárar woton, añárar right, añárar bóbiccot, añárar zindigi añárar hátor mazé. Allahu Akbar, naraye takbir hoiyaré, nizor imamoré nizor demagote dilor mazé rakíyaré, tawakkaltu alallah buli hoi, Allah batai diyé de rasta mozin, huzure hoiyé de toru torika mozin zodi añára, añárar decólla, añárar hókolla, añárar maa boinor izzotolla, añárar dinolla, añára zodi sóiyi rastar uore zaiyaré zodi mumika cita goille, añára omron gorí faijjum incállah. ကျွန်တော်တို့မှာလည်း နိုင်ငံရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ဇာတိရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာလည်း လွတ်လပ်ရေးရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာလည်း နောင်ရေးဘဝရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့၏ နောင်ရေး အခွင့်အရေး ဘဝလွတ်လပ်မှုသည် ကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာ မူတည်တယ်။ In the world, everybody has right and freedom and future. As soon as you have, you Rohingya have right, native, future. This our right and future and native and freedoms are dependent on us. You have to fight for this thing. The right of Rohingya, the peace of Rohingya, the justice of Rohingya, the life and future of the Rohingya are dependent on the Rohingya people, on the unity of the Rohingya people, on the revolution of the Rohingya people. Añárar right, añárar justice, añárar zobin, añárar zomir, añárar aibó de zindigi, añárar bóbiccot, añárar fuain-sáindor bóbiccot, añárar azadi, añárar uore depend gore. Añára zodi yián uore harkat no goille, honikka goribo, no goribo báiyain ókkol. Añárar ham añárattú gora foribo. Aijja Rakhainge marer Bormar military, Kachange marer, Waye marer, Pollonge marer, 250 thaimot do, bagi thaimot do Bormar military marer, hótom gori no farer. Mogor incállah añára imamore zodi dilot rakíyaré, añára eddur gorí faijjí, Bormare lorai faijjí, Bormar thíkana añára hótom gorí faijjí, sar me kessú goille aró gorí faijjum. 135 gom Bormaye e Bormar thaimot dóre ICC ma nize no farer, añára nize farir. Añára goijjum aró sóiyi rastar uore, Allah kúci óde endilla, duniyar maincé support gore de endilla, international law mozin, international kanun mozin. Añára, añárar right olla, añárar justice olla, añárar life olla, añárar future olla, añárar wotonor cantilla, añárar wotonor azadilla, añárar maa boinor azadilla, añárar dinor azadilla, añárattú hámaha fight gora foribo. Etolla buli añárattú ettefak ettehador sáte, ek hotar uore, rastar uore, añárattú zomiyaré, añárattú, añárar thaimot dóre support gora foribo de yián no buli báiyain ókkol. Aijja yián hoiyaré añí bondo gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.